Saudari. Saudari. Assalamualaikum. I love you. Saudari, I love you. I love you, Saudari. I love you, Ustaz Abiliu. Ya. I love you too. Oh, Ustaz Abiliu. Boleh Indonesia order sambal mondi 1 kontainer? Betul-betul lah, Saudari. 1 kontainer. Ini sedap dari, memang betul ni. Ada petai. Ada petai, ada... Itu mondi yang buat? Mondi. Itu mondi yang buat? Ini spesialnya. Ya Allah, jadi orang kaya raya kamu mondi. Ya Allah, jangan lupa Ustaz Dery ya. Ya, alhamdulillah. Ya, kalau saya datang selepas ni mondi ni. Datang Malaysia, kaki tak sempat pijak lantai. Ni pijak bumi. Sudah disambut. Oh. Subhanallah, pakai karpet merah ya. Karpet merah ya. Masya Allah. Tapi ini layar saya boleh dibesarkan sedikit tak? Macam itulah. Saya sudah wise. Macam mana wise? Kalau kecil-kecil itu, gift-nya suka salah-salah masuk. Itulah macam mana nak besarkan Dia boleh besar. Malam ni. Tak apa. Malam ni Ustaz Dery ajar dia. Next. Tadi saya suruh Wise belajar tadi. Wise ni kadang-kadang anak-anak muda, kita ambil dia dulu masa dekat apa? Saya buatkan lagu nanti soundtrack buat ya. Kita bantu anak-anak yang begini kan. Ini nama sambal apa? Sambal mondi. Sambal mondi. Oh, memang sedap Ustaz Dery. Tak payah makan dengan rendang apa-apa pun. Bukan cakap-cakap ni, betul. Alhamdulillah, luar biasa rasanya Ustaz Dery. Alhamdulillah. Ustaz Dery buat lagu satu untuk sambal. Sambal mondi. Ya. Sambal mondi, sambal paling enak di dunia, kata Ustaz Abiliu ya. Oke. Sambal mondi, sambal paling enak di dunia, kata Ustaz Abiliu. Kamu percaya, coba saja. Goodbye or you die. Mantap tak? Dari baik. Tak, sebentar saya buatkan lagu dulu sebentar. Dari. Okay. Beli ramai beli. Dah berapa ribu beli dah? Allah. Ustaz, ini pakai yellow bag ya? Pakai yellow bag, boleh ya? Oh, di Indonesia tak nampak yellow bag ya? Indonesia tak nampak. Belum ada, nanti kita kerjasama Ustaz Dery supaya nampak yellow bag di Indonesia. Ya. Ya Allah. Ustaz, nama sambal apa Ustaz? Sambal mondi. Sambal tempoyak, bilis, petai. Tapi namanya sambal mondi lah. Dalamnya ada tempoyak, ada bilis, ada petai. Tempoyak itu durian ya? Sambal durian ya? Durian sikit tapi sedap, tak pandai cakap sikit kan sedap. Cukup rasa. Okay. Tak power. Ada sambal. Oke, teman-teman sekalian, tunggu sebentar, nanti lagu saya buatkan. Nanti kalau buat advertise pakai lagu itu ya. Ya. Masih pang lagunya ya. Ada sambal namanya sambal mondi. Tak masuk. Nanti saya buatkan lagu pangnya deh. Ramai beli itu mondi. Dah 15, 16, berapa dah? Berapa orang beli guys? Ustaz, sudah sold out berapa ribu botol Ustaz? Dia yang di tengah isi borang 2,000 orang. Dah 2,000. Ada 4,000 Ustaz Dery 4,000 botol. Subhanallah. tingkat ke-1, alhamdulillah. Alhamdulillah Ustaz Dery 4,000 botol sekejap je. Ini Ustaz Dery kena bagi habis ni. Ya. Ada berapa stok lagi? Ada 10,000. Esok pagi kami masak Ustaz Dery. 10,000. Berapa hari kuat ya Ustaz? Sehari aja, esok buat sehari, lusa kita post semua. Buat sendiri. Kuatnya sampai 6 bulan. Ditahan sampai 6 bulan. Kayaknya jadi mudah. Kehabisan, ayo bentar lagi udah mau habis nih, alhamdulillah.
Baik teman-teman sekalian, teman-temanku yang ada di Indonesia, sekarang Mondi dalam waktu singkat bagaimana Allah Subhanahu wa taala telah merubah kehidupan Mondi. Minggu lalu Mondi masih tertidur di pinggir jalan raya, kemudian jumpa Ustaz David Liu, kemudian dibagi dakwah, kemudian Mondi Allah beri hidayah, kemudian Mondi pakai hijab, lalu Mondi dicarikan kerja di Indonesia, tak dapat kerja di Indonesia, kemudian langsung berangkat ke Malaysia, sekarang jadi pengusaha besar di Malaysia. Insya Allah. Sebentar lagi Mondi pulang-pulang Indonesia jadi miliuner, hadirin sekalian. Doakan. Amin ya Allah. Ya, ibunya Terima Mondi kasih nonton, banyak, ya semuanya Ustaz. nonton yang ada di sini ya. Jadi Allah Ta'ala ini Mondi kuasa menjadikan orang miskin menjadi orang paling kaya di dunia dalam hitungan detik. Allah pun berkuasa jadikan orang paling kaya menjadi orang paling miskin. Ya, Allah kuasa menghinakan, memuliakan, menyusahkan, memudahkan, menyempitkan, melapangkan, membesarkan, mengecilkan, suka-suka Allah Ta'ala saja. Apa saja yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala kehendaki terjadi, pasti akan terjadi. Apa saja yang Allah kehendaki tidak terjadi, tidak akan terjadi. La ilaha illallah. Ya, jadi Mondi banyak-banyak zikirkan la ilaha illallah itu. Dapatkan Allah, dapat segala-galanya. Hilang Allah, hilang segala-galanya. Masya Allah, Masya Allah. Jadi semua teman-teman yang ada di Indonesia ya, bagaimana Allah Ta'ala hantarkan Ustaz David Liu, Allah gerakkan hatinya dari sekian banyak anak pang di Indonesia, ternyata Allah gerakkan hati Ustaz David Liu untuk berjumpa dengan Mondi ya. Subhanallah. Ustaz David Liu, Ustaz, sebelum Ustaz care terhadap Mondi, sudah banyak orang yang care sama Mondi, tapi ternyata tak merubah nasib hidupnya. Ya, Mondi ini sudah viral di Indonesia sejak lama. Sudah viral. Iya, sudah viral di Indonesia sejak lama, tapi dia masih tidur di jalan raya. Itu saya tengok, saya tak sangka tidur kat tepi jalan. Saya tahu bila orang tanya terkejut, tak sangka. Saya pun tak sangka. 10 kali tanya Was, takkan dia tidur tepi jalan lagi? Takkan dia tidur tepi jalan lagi? Sekali betul Ustaz Dery. Betul-betul tidur. Ada orang kata kita suruh dia tidur, tak, memang betul-betul dia tidur. Malam tidur dekat situ juga. Tengah hari tidur situ, malam tidur situ. Ya. Saya kata ingat dia bertidur malam tidur situ seorang-seorang. Ya. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Itu siapa yang bagi paus tuh? Siapa tuh? Mami. Hah? Mami. Alangkah indahnya Mami yang dermawan, dicintai Allah, dimuliakan Ustaz Ebit. Alangkah indahnya Mami yang dermawan, dicintai Allah, dimuliakan Sulaiman. Siapa ramai dari sekarang ni ada 10,000 botol. Ya. Tapi yang betul-betul tu 4,000 apa? 10,000 botol dia orang dah tekan, tapi dia orang masih, siapa yang dah tekan tu? Tukat cepat-cepat bayar. Bagi terus close deal. Dia dah tekan, so 10,000 tu dah sold out. Dia dah tekan, tapi belum bayar lagi. Yang bayar sudah 4,000. Yang bayar, jadi bagi habis. Sekarang kita kena tambah sebab ramai lagi nak Ustaz Dery. Ustaz Ebit, itu satu botol berapa harga? How much? Botol RM15. Oh, murah saja. Murah, RM5. Untuk Mondi ni sikit-sikit je, RM15. Ya, Tapi memang sedap sekali. Memang orang terkejut. Ada bilis, petai, ada semua sekali. Lepas tu memang padulah, padat. Memang sedap. Saya belum pernah jumpa lagi sedap macam tu. Betul ni? Tak tahu macam cakap sendiri. Nanti makan sendiri. Memang lain. Kalau orang tak suka terpiak, tak suka Ustaz Ebit Liu, Ustaz Ebit dengar. Sekarang zaman VCD, bukan zaman radio. Sekarang perlu bukti, bukan hanya cerita. Ya. Jadi sekarang ini tak percaya saya kalau itu sedap kalau belum dicoba. Macam mana bagi Ustaz Dery coba? Saya suap di sini. Ya, coba. Perolian bagi bot laju. Perolian. Allahu Akbar, Masya Allah. Siapa perolian? Alangkah indahnya perolian yang dermawan, dicintai Allah, dimuliakan manusia. Udah. Lagu Slayer lagi request nih, ya Allah hidayah. Nanti Ustaz Ebit lagi close live-nya. Ustaz Ebit Liu, kemarin kita ada 10 juta like. 10 juta like. Ya. Sekarang baru 1,5 juta like. Berarti kurang 8,5 juta like lagi. Nanti kita live bisa sampai jam 3 pagi insyaAllah. Ustaz Dery tak mengantuk, semalam mengantuk. Oh, salah. Sekarang tak mengantuk. Sekarang sudah melihat Mondi sekarang jadi orang kaya di Malaysia. Sukses. Saya sudah hilang ngantuk saya. Alhamdulillah. Luar tu. Apa Ustaz? Produk tu 10,000 tak boleh nak tambah tadi ni. Aduh, kan? Sudah habis Thailand. Kena tutup live dulu. Macam mana Ustaz Dery? Orang tengah nak beli. So tuan-tuan nanti follow balik Kalau Ustaz Dery berbual sekejap. Ya. Sahabat, janganlah bersedih atas semua cobaan yang menimpa dirimu.
di sana agar engkau selalu mensyukuri nikmatnya. Cikgu Rahmat, semua manusia tak luput dari masalah. Hadapilah semua dengan bersabar dan sholat. Yakinkanlah hati bahwa Allah Maha Baik. Dialah tempat terindah untuk keluh kesah. Sahabat, janganlah bersedih atas semua yang menimpa dirimu. Lihatlah mereka di sana agar engkau selalu mensyukuri nikmatnya. Masya Allah Ustaz Edi, saya punya beg kuning dah habis. Oh, 10,000 tu kira dia tak boleh tambah. Dia kena tunggu lepas pukul 12. 10,000 dah sold out. Sold out 10, tapi payment belum kan? Belum 10,000. Tapi tak boleh sebab dia dah set 10,000 tu. Kita baru-baru belajar TikTok. So 10,000 dah habis. Ustaz Abid, boleh Ustaz Abid bagi tahu sama orang siapa motivator Ustaz Abid dalam main live TikTok? Apa Ustaz Dedi? Motivator Ustaz suruh yang perintah Ustaz lagi buat live TikTok siapa? Itu orang wajah bercahaya-cahaya. Sekarang tak usah sebut nama. Jangan sebut nama. Macam mana nak cakap? Boleh orang kira-kira sajalah. Orangnya serban merah, pandai menyanyi. Dulu vokalis nombor 1 kat Indonesia rock. Tapi dia begitu atas pentas tu dia lambung-lambung badan, terbang sana terbang sini. Campak badan daripada pentas. Itu bukan biasa-biasa. Atas ground punya, underground punya. Sekarang dia jadi pendakwah nombor 1. TikTok La ilaha illallah. Allah bagi dia mulia sekarang. Walau dia dakwah je kerja. Ustaz Dedi Sulaiman, dia tanya kenapa tak live TikTok. Dia kata saya tak aktif. Saya rasa saya aktif, rupanya kena live. Tuan-puan yang mana dah 10,000 tadi boleh bagi close deal. Waktu di Indonesia, kalau kita Ustaz Abid Liu, bila Ustaz live TikTok, Ustaz will be number 1 TikTok in Malaysia. And lihat sekarang, weekly number 1, bukan daily loh, weekly number 1. It is not easy. Kalau daily itu biasa-biasanya dulu yang weekly number 1 ini Ustaz Tido. Biasa Ustaz Tido, Ustaz Syafiq. Sekarang Ustaz Abid Liu. Saya baru belajar. Ustaz Abid nanti mesti fikir lawan saya. Nanti kita fikir lawannya. Siap. Orang. Tak boleh. Saya tengok ni sambal. Mana cuba lihat. Apa dalam dia? Tengok dalam dia apa ni. Ya Allah. Ya Allah. Ni petai. Banyak tadi memang tak adalah saya beli sambal boleh dapat macam ni tadi. Setakat saya maaf lah, memang setakat saya beli sambal inilah nombor 1 tadi. Macam tu je. Ini lembut dia Ustaz Dedi, ya Allah hai. Air liur saya keluar Ustaz. Tak, memang sedap Ustaz Dedi. Saya ni kalau makan lemang hari raya tak payah hidang lah. Ustaz Dedi datang saya hidang ini je. Ustaz Dedi kata apa orang ni hidang. Tapi tak payah, telur pun tak payah. Ayam pun tak payah, semua tak payah Ustaz Dedi. Ini je. Ini betul-betul cakap ni, bukan berniaga. Saya tak pandai kalau niaga-niaga tadi ni lah. Cakap-cakap je, tapi memang sedap. Ni kalau maaf lah, kalau masak sendiri pun dia tak sama macam ni lah. Begitu. Ini kalau makan macam ni pun boleh Ustaz Dedi. Saya memang Masya Allah, bismillah. Sedap. Kalau makan lemang memang tak boleh buat apa lah. Ya Allah, hidayah ya Allah. Berkah Mondi, berkah. Wih, ada lagi lemang. Ustaz Dedi datanglah sini Ustaz Dedi. Terbang lagi. Nasi bambu ya. Lemang. Ya. Habis botol RM15. Tapi janganlah makan macam ni kan. Lepas tu Ya Allah, ya Allah, hidayah ya Allah. RM10,000 tadi orang bayar ya. Mudah-mudahan yang dah tekan kad tu dia orang bayar cepat-cepat. Sebelum kita boleh bagi nak jual RM10,000 tapi senang. Tapi kita tak besar sikit supaya dia senang. Saat saya buat lagu Metallica tapi lirik saya rubah jadi Sambal Mondi. Ada sambalnya, nama
namanya sambal mondi. Dia enak sekali karena Ustadz Ebit yang tata. Bagus lagu ini, Ustaz. Lagu Fade to Black ini kita jadikan soundtracknya Sambal Mondi. Mana tadi? Saya buat liriknya dulu ya, sebentar. Tadi. Sambal 10.000 sekejap ya. Sekejap mata ya. Ustaz Ebit, coba perhatikan komen ya. Ya, Meskipun itu video kita viral, videonya Mondi itu di watch lebih 30 juta orang, tapi ternyata masih banyak orang yang tidak tahu. Maknanya apa? Maknanya orang paling famous di dunia pun pasti ada orang yang tak kenal dia. Begitu ya? Nah, jadi kalau kita mau jadi orang paling famous, Ustaz, jadilah orang beriman. Nanti orang beriman Allah Ta'ala akan dudukkan di atas mimbar cahaya di padang mahsyar, lalu Allah kumpulkan seluruh manusia yang pernah hidup di dunia dari zaman Nabi Adam AS. Dengar, dari zaman Nabi Adam AS sampai hari kiamat, Allah kumpulkan seluruh manusia, lalu Allah perkenalkan orang beriman kepada seluruh manusia. Jadi kalau mau jadi orang famous, jadilah orang beriman. Jadi orang famous, jadilah orang beriman. Ya, nanti di akhirat Allah akan dudukkan di atas mimbar-mimbar mutiara yang bercahaya, lalu seluruh manusia akan mengenal dia. InsyaAllah siapa nak duduk atas mimbar cahaya, angkat tangan semua kat rumah. Allahu Kita Akbar, sama-sama duduk atas mimbar cahaya. Kehidupan yang sebenar, kehidupan akhirat yang kita akan pergi buat selama-lamanya. Kalau berjaya di sana, berjayalah yang sebenar-benarnya. Dunia ini tempat meninggal, bukanlah tempat kita tinggal. Kita semua akan kembali padanya. Sedih sementara, bahagia sementara, sakit sementara, sehat sementara, cantik sementara, tampan pun sementara, dunia sementara, akhirat selamanya. Delbrin, Ustaz tadi asyik bagi kucing je. DLBRN, Delbrin. Apa Delbrin ke Dilbrin? Ramai membayar tu yang terima kasih yang bayar semua masya-Allah. Saya tengah cuba buat yang lain 10,000 kan akaun lain. Apa, Ustaz? Saya tengah cuba ada satu akaun lain, saya nak cuba masukkan balik sambal tu dekat akaun yang lain. Nanti kita attach kat situ. Wahai Ustadz Ebit, jangan engkau tertipu daya oleh dunia yang fana sebagai tempat ujian bagi kita. Dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, rakyat biasa mati. Semua pergi menghadapi ilahi. Dunia yang dicari tak ada yang berarti. Perkara yang paling penting dalam kehidupan manusia adalah perkara iman. Iman itu lebih penting daripada duit, rumah, dan kendaraan. Saat orang mati gak punya duit, Allah marah. Mati gak punya rumah pun gak masalah. Tapi kalau mati gak punya iman, itu masalah. Harga iman dalam pandangan Allah Subhanahu Wa Taala sebesar zarah. Itu Allah Taala hargai dengan surga yang luasnya 10 kali lipat dunia. Makanya kita semua wajib usahakan iman kita. Bagaimana caranya? Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam satu hadis, jadidu imanakum kaifa nujadidu imanana ya Rasulullah. Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab, banyak-banyaklah kalian mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Wahai manusia, jangan engkau tertipu daya oleh dunia yang fana sebagai tempat ujian bagi kita. Dunia sementara. Sayang bagi Love Azmi, masya-Allah. Sayang. Masya Allah. Thank you yang bagi-bagi gift. Semoga Allah muliakan ke dunia akhirat. Allah Akbar. Tu ramai juga yang tengah bayar-bayar lagi. Terima kasih bayar-bayar semua, masya-Allah. Orgas, Lila. Ya. Sendiri. Satu nasihatnya Om Dedi sama Mondi ya. Bang Dedi sama Mondi, selama di Malaysia perbanyak sholat.
solat taubat ya. Jadi kalau mau sampai di room, di apartemen, di hotel, banyak solat, banyak menangis, banyak baca Al-Quran, banyak bersyukur kepada Allah. Kalau kita bersyukur, Allah tambah nikmat. Yang lalu biarlah berlalu ya. Masa lalu itu ya sekali-sekali kita tengok. Ya, seperti kita lihat itu di kereta itu ada mirror, ada spion ya. Boleh kita lihat sekali-sekali, tapi kalau lihat terus ke belakang nanti tak bisa maju. Jadi sudahlah, Allah Ta'ala itu ya memberikan satu masalah sama dengan satu orang guru. Satu masalah itu sama dengan satu orang guru, satu orang cikgu. Jadi kalau orang banyak masalah, banyak guru dia, banyak gurunya dia. Dan setelah nanti ujian-ujian itu Mondi, apabila ujian itu tidak mematikan kita, tidak membunuh kita, dia pasti akan menguatkan kita. Sekarang Mondi sudah lewati masa-masa kritis dalam kehidupan, stres. Kalau dulu stres tak tahu cara larinya kemana, akhirnya bikin coret-coret muka kan. Tapi sekarang kalau ada stres, ada masalah, ambil wudhu, angkat tangan, menyerah kepada Allah, dan curhat di atas sejadah. Curhat itu curahan hati, Ustaz. Kita dalam Indonesia kita cakap itu curhat. Ya, kita mengadu kepada Allah. Ya, mengadu kepada Allah. Di mana tempat curhat terindah? Di atas sejadah. Di atas sajadah, tempat curhat terindah, adukanlah semua masalah. Oh, di atas sajadah, tempat curhat terindah, dan tak lagi kau perlukan bahu untuk bersandar. Ketika tanganmu tak mampu raih cita-cita, segera bertakbirlah. Ketika wajahmu lelah dengan sejuta masalah, segera berwuduklah. Saat tanganmu, pundakmu tak mampu menahan amanah, segera bersujudlah. Serahkan semua kembali padanya, lepaskan semua dengan dada. Ustaz pernah dengar lagu ini, Ustaz? Belum lagi? Belum pernah kali pertama. Di atas sajadah, tempat curhat terindah, adukanlah semua masalah. Oh, di atas sajadah, tempat curhat terindah, dan tak lagi kau perlukan bahu untuk bersandar. Masya Allah. Gunawan Muhammad Yusof. Betul lah. Siapa yang meninggal, Ustaz? Si Fulentik siapa? Saya pun tak pastilah sebab saya ada tulis tapi saya. Masya Allah, Masya Allah. Asrak Dol, Masya Allah, luar biasa orang baik. Pak Ngah, Masya Allah, tinggi bunganya Pak Ngah, Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah. Kita bagi bunga, bagi ros. Masya Allah. Masya Allah. Kalau kita nangis sebab ada dosa, dan Allah itu setiap anak Adam buat silap, tapi yang terbaik, yang paling banyak yang minta ampun pada Allah. Satu orang buat dosa Mundi dari bumi sampai langit, dan dosa sebanyak lautan. Ada orang dosa sebanyak lautan? Tak ada kan? Tapi kalau sebanyak itu dosa dia kata, ya Allah, aku minta ampun, aku bertaubat. Allah ampunkan dia, Allah terima taubat dia. Cuma dia kata, ya Allah, ya Allah, aku minta ampun, aku bertaubat pada Engkau. Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Daripada hati kita, ya Allah, ampunkan aku, sayang pada aku. Allah ampunkan kita, Allah sayang kita. Allah ni baik pun. Allah ni baik. Allah ni maha baik, kata Ustaz Dedi tadi. Allah tu maha baik. Ustaz Mondi, orang bila dia istighfar dan bertaubat, bukan hanya ampunan Allah yang akan dia dapatkan, tapi kecintaan Allah. Innallaha yuhibbu mutawwabina wa yuhibbu mutatahhirina. Allah itu mencintai orang yang bertaubat dan mensucikan diri. Maka kita semua tak boleh menghina para pendosa.
Kita semua tak boleh menghina pelaku maksiat. Kenapa? Karena bila satu malam dia menangis kepada Allah, dia bertaubat, seketika dia menjadi kekasih Allah. Allah cinta. Ya, bayangkan satu tetes air mata orang yang menangis takut kepada Allah, dia menyesali dosa-dosanya, akan padamkan api neraka seluas samudra. Jadi Ustaz Abid Mondi ya, ulama sampaikan maksiat itu seperti racun. Taubat itu seperti penawarnya, penetralnya. Jangan sampai mentang-mentang ada penawar lalu kita sengaja meminum racun, itu bodoh. Tapi bila tak sengaja terminum racun itu, tak sengaja, cepat-cepatlah minum penawarnya. Karena seringkali Ustaz, orang meminum racun, ternyata racun bergerak begitu cepat dan dia mati sebelum sempat meminum penawarnya. Jadi taubat maksiat akan terus begitu manusia ini. Manusia ini akan terus bermaksiat dan terus bertobat sampai dia mati. Kita akan buat dosa yang berbeda-beda. Kadang mata kita maksiat, kadang lisan kita maksiat, kadang fikir kita maksiat, sangka-sangka buruk kepada orang itu juga maksiat. Tapi hebatnya Allah Ta'ala, ternyata banyak orang nanti masuk ke dalam syurga bukan karena amal baik yang dia buat. Tapi kenapa Ustaz? Subhanallah, Masya Allah. Bukan karena amal baik yang dia buat Ustaz, tapi karena niat baik yang dia buat. Masya Allah. Ya, karena niat baik yang dia buat. Subhanallah. Jadi orang yang berniat berbuat baik, Allah catat bagi dia 1 pahala, dan orang yang berniat untuk maksiat, Allah tak catat dosa. Ya. Tapi bila dibuat amal baik dilipat gandakan berkali-kali lipat. Bila orang berbuat maksiat, Allah perintah malaikat, tahan tanganmu, jangan kau catat dulu. Tunggu, mungkin kekasihku, hambaku sebentar lagi bertaubat. Ditunggu. Kalau kata Habib Nabil, itu kalau guru saya di Indonesia dikatakan kurang lebih masa 8 jam ditunggu sama Allah orang bertaubat. Masanya ada ulama yang membahas itu hadis itu. Malaikat tahan dulu untuk tidak mencatat dosa itu. Setelah 8 jam dia tak juga bertobat, baru dicatat 1 dosa. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu maha baik. Seringkali asbab satu kebaikan hambanya Allah menghapus semua keburukan. Beda dengan manusia Ustaz. Manusia ini sometimes asbab satu keburukan kita, dia hapus semua kebaikan kita. Maka memandanglah sebagaimana Allah Ta'ala memandang hambanya. Seringkali Allah Ta'ala memandang hambanya, asbab satu kebaikan Allah menghapus semua keburukan. Maka inilah hebatnya Allah. Allah maha baik ya. Berjuta-juta kesalahan yang kita lakukan, namun Allah Subhanahu wa Ta'ala tetap setia menunggu kita pulang. Maka comebacklah to your Allah now. Sekarang juga kembalilah kepada Allah. Ini nih, Mondi ini salah satu simbol hijrah taubat ya. Mondi harus jaga amanah ini. Ini amanah dari Ustaz Abid Liu kepada Mondi dijaga. Maka dijaga adab selama di Malaysia, dijaga akhlak sama manusia, banyak-banyak minta maaf kalau ada salah ya. Kemudian minta arahan bila tak tahu. Karena bahasa kita sometimes berbeda, sikit-sikit beda. Miscommunication bisa saja terjadi ya. Kita cross culture bisa juga Ustaz. Sometimes beda adat Malaysia dengan Indonesia, jadi masalah. Makanya tawadukkan hati Mondi di sana, niat belajar, niat memperbaiki diri, nanti supaya pulang-pulang ke Indonesia nanti Mondi jadi orang hebat. Mondi jadi orang yang betul-betul pulang ke teman-teman, bukannya terpengaruh lagi dengan teman-teman, tapi bisa membawa teman-teman kembali kepada Allah. Benar. Jadi sengaja Allah Ta'ala nih Ustaz, bagi hidayah Mondi ini, setelah Mondi ini bertato, itu apa? Supaya dia gunakan itu semua pengalaman hidupnya untuk mengajak kawan-kawan dia kepada Allah. Betul, saudari. Unik kan, satu orang je begitu. Satu orang je dalam dunia ada wanita bertatu begitu di muka kan. Penuh dia bertatu di muka dengan ujian hidup. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Asraqdol. Alangkah indahnya Asraqdol yang dermawan, dicintai Allah, dimuliakan Sulaiman. Jadi kan ada satu kisah kan, ada seorang lelaki yang hadis saya Muslim kan lebih kurang maksudnya kan, dia berjalan di bawah unta, ada barang-barang mundi, tengah sampai padang pasir, tiba-tiba semua barang-barang dia tidur rehat sekejap, dia bangun-bangun barang-barang dia semua hilang, kemudian dia cari padang pasir tak ada orang, jauh daripada orang, dia cari, last kali dia jumpa barang. Bila dia jumpa barang, dia tertidur, dia bangun-bangun jumpa balik. Bila dia jumpa, dia menangis. Dia terlalu gembira. Dia kata, ya Allah, engkau hamba aku Tuhan kau. Dia cakap apa? Ana Rabbi wa anta abdi. Aku hamba engkau Tuhan, aku hamba engkau Tuhan aku Tuhan kau, engkau hamba aku. Tersilap. Allah kata apa? Dia tersilap cakap, ya Allah engkau hamba aku Tuhan kau. Sebenarnya salah cakap. Ya Allah engkau hamba aku. Allah tak jadi hamba dia. Tapi maksudnya apa? Dia terlalu gembira sampai dia salah sebut. Kata Nabi, sabda Nabi, sebenarnya kata, ya Allah aku hamba engkau lah Tuhan aku. Allah lebih gembira hamba yang jauh daripada Allah
dekat pada Allah lebih daripada pengembala tadi, gembira dapat barang-barang di surga. Apa maksudnya? Kita lalu sedih, hati kita luka, penat, tiba-tiba kita dapat apa yang kita dapat tu balik, kita rasa gembira. Allah lagi suka orang jauh dari Allah dekat pada Allah. Orang pendosa yang bertaubat, orang di jalanan, orang-orang di kelab malam, orang-orang yang selalu merasa kecewa dekat penjara, nak dihukum gantung saja kan. Mana saja dalam dunia, orang yang putus asa ni kita beritahu pada dia, Allah sayang dia. Yang putus asa, Allah sayang kamu, kamu baik. Allah sayang kamu. Semua orang kata dia jahat. Kita jumpa dia cakap, awak sebenarnya baik, Allah sayang. Bila kamu dekat pada Allah, selagi kamu hidup, itu tanda Allah sayang. Allah beri peluang untuk kita dekat pada Allah. Allah nak bagi kita masuk syurga. Begitu. Masya Allah tadi. Allah sayang ya. Allah sayang. Ustaz, ada satu cerita lagi Ustaz. Dapat train, bagi train lagi. Masya Allah. Dia beri. Train, Masya Allah. Oh, bagi train pula. Masya Ustaz, Allah. ada seorang ibu Ustaz, dengar cerita. Jadi ibu ni sangat sayang kepada anaknya. Sayang sekali sama anaknya. Apa saja permintaan anak dia bagi. Dari kecil anak dia disayang-sayang sampai anak dia dewasa Ustaz. Ketika anak tadi dewasa, anak tadi jatuh cinta lah kepada seorang perempuan cantik. Maka anak tadi datanglah ke melamar perempuan tadi dan dia katakan, kata perempuan tadi, apa buktinya kau mencintaiku? Apa yang kau minta bukti? Aku mencintaimu melebihi siapapun juga. Maka kata perempuan cantik tadi, kalau begitu cintai aku melebihi cintaku kepada ibumu. Wah, kata anak muda tadi, tak ada syarat lain, tidak ada. Kalau kau mau terima aku mau dapatkan aku, satu cara. Besok kau datang ke sini bawa kepala ibumu. Bila kau tak mau buktikan cintamu kepadaku melebihi cintamu kepada ibumu, aku tak terima pinanganmu. Itu saking buta kena cinta Ustaz. Ini anak muda ini, dia buta kena cinta. Malam-malam dia bunuh ibu dia. Kemudian dia potong kepalanya. Kemudian dia berlari ke arah perempuan cantik tadi untuk membuktikan, ni aku bawa kepala ibuku. Di jalan Ustaz, saking dia terburu-buru, itu terjatuhlah kepala tadi. Kepala tadi menggelinding Ustaz. Kepala tadi jatuh, lalu anak tadi ambil kepala tadi. Ternyata kuasanya Allah dalam cerita itu kepala bicara. Wahai anakku, hati-hati sayang. Itu perempuan akan tunggu kamu. Jangan terburu-buru. Begitu sayangnya seorang ibu kepada anaknya. Meskipun sudah dipenggal, dia tetap sayang kepada anaknya. Dia katakan hati-hati kau nak. Dan sayangnya Allah kepada hambanya, 70 kali lebih sayang daripada seorang ibu kepada anaknya. Paham? Sayang Allah pada kita ni tadi kan. Allah sayang kepada hambanya. Sayang kita. Subhanallah. Tak terkira kebaikan nikmat Allah beri daripada dulu sampai sekarang. Macam-macam Allah bagi makan, bagi minum, bagi rezeki, bagi mak ayah yang baik, orang tua yang baik, bagi isteri yang baik, bagi anak yang baik. Almundi kan, Almundi dapat kehidupan yang baik. Dijumpakan dapat pakai tudung, dapat tudung labuh lagi. Orang pun heran. Di pipi, di dahi, kalau ada cop, orang tanya macam mana bertudung tapi bertatu. Orang tak tahu yang tatu tu sebelum pakai tudung dulu, sebelum hijrah, masuk dari tepi jalan. Orang tak tahu, Ustaz. Orang tak tahu. Baru 1 week, baru 1 minggu dia pakai hijab. Baru 1 minggu. Kita jumpa dia baru 1 minggu. Orang nak dia jadi macam malaikat dah Ustaz dari. Tapi itulah sahabat-sahabat, sebab tu kena sabar. Dakwah ni sabar. Kita dah 20 tahun Islam, 30 tahun dah solat. Macam-macam kekurangan. Saya sendiri ni, Ustaz dari kita sendiri. Ini pula anak-anak ni macam anak-anak kita. Dia nasib dia tak sama macam kita. Dia kata, kenapa nak duduk tepi jalan? Saya tanya tuan-tuan, siapa yang pernah duduk tepi jalan minta sedekah? Susah-susah kita, siapa yang pernah duduk makan sampah dalam tong sampah? Susah-susah kita, siapa pernah tidur dalam longkang? Susah-susah kita, siapa pernah bersalin anak kecil, beranak ke anak bawah jambatan? Susah-susah kita, sakit-sakit kita, pernah tak kita sampai tak mandi sampai berminggu-minggu? Sakit-sakit kita, pernah tak sampai kita nak tatu muka, ukir nama orang kita sayang kat muka kita? Sakit kita, pernah tak kita sampai terfikir stres sampai nak cocok mata, nak tatu kat mata? Pernah tak terfikir? Kalau kita pernah terfikir begitu, maknanya kita belum lalui apa yang orang lain lalui. Kita belum pernah lalu jalan yang Mundi lalu ni. Saya tak pernah lalu Ustaz. Walau mungkin saya pernah lalu jalan lain, jalan ni tak pernah terfikir. Tak pernah lalu kat otaknya ada orang sampai sanggup tatu dalam mata dia. Sampai dia ukir nama orang, pakai tangan sendiri cocok kat muka, lukis sana tekan, sakit mata sampai buta seminggu tak nampak. Bukan untuk cantik, untuk nampak hitam mata. Sampai ada orang macam tu Ustaz, susah. Sampai lahirkan anak sondi, tengah hari tidur tepi jalan, minta, bukan dapat sih, kalau kita dapat 10 sen kat sini, dapat 100,000, dapat 10,000, dapat 1,000 rupiah, dapat RM1, dapat 20 sen minta sedekah. Susah. Kalau kita tak pernah lalu apa orang lain lalui, paling kurang kita doa, ya Allah, saudara saya susah, dia sakit, kau sayanglah kat dia, kau mudahkanlah hidup dia, ampunkan dosa aku selama aku nampak dia di jalan, aku tak bantu dia makan, ya Allah, aku kenyang, dia lapar, kau maafkan aku tidur lena, ya Allah, dia tak ada tempat tidur, kau maafkan aku semayang solat dalam aircon, dia nak ambil uduk badan, baju tak bersih, ampunkan dosa aku, ya Allah, anak aku tidur dalam aircon sejuk,
Aircon mati je dah menjerit. Tapi ada anak-anak macam Mondi ni, macam anak-anak saya. Anak-anak saya dah besar juga Ustaz Aziz. 16 tahun juga. Bayangkan umur macam Mondi 16 tahun dah kahwin dah. Tiba-tiba takdir Allah suami meninggal. Dapat suami pula bukan macam ujian macam-macam datang. Ada suami pukul isteri, pernah ambil pisau letak dekat leher pula. Ada suami pernah ambil pisau letak kat leher. Suami apa jenis suami macam tu tadi. Tapi ujian dia lalui dalam hidup, ujian dia. Jadi kita sebagai masyarakat ni kita kena sayang. Paling kurang kalau kita tak boleh tolong, kita doa, ya Allah bantulah Mondi, mudahkanlah hidup dia, sayang dia. Kan kita bukan nampak masa di tengah hari ni mungkin follower dia ramai orang sayang dia. Baru 2 hari ni, tapi 21 tahun dia lalu hidup dekat tepi jalan. 21 tahun dia hidup susah kat sana sini. Itu yang kita kena tolong doa, fikir. Yang saya Ustaz Dery Sulaiman yang kami mesyuarat dekat Jakarta, Ustaz Dery mesyuarat fikir macam mana nak buat. Isteri Ustaz Dery sendiri Datin Jodanya fikir macam mana nak buat, macam mana nak tolong Mondi ni, apa yang terbaik. Sampai kami tak tahu apa nak buat. Solat hajat doa, ya Allah mudahkanlah apa jalan terbaik untuk Mondi ni. Bukanlah nak jadi ni, tapi orang jadi seseorang paling kurang hidup lebih baik daripada dulu. Orangnya cantik, baik, semua kata cantik. Sebab tu tuan-puan sekalian, belajar sayang orang lain. Ni hati ni kena letak rasa sayang ke umat. Hati ni bukan tempat kita. Hati ni tempat umat, sayang ke umat. Sayang ke umat. Sayang ke umat. Dalam brain bagi kereta api, masya-Allah. Hati ni tempat umat, letak hati dalam umat. Bagi masa untuk umat. Kan pernah ada satu Ustaz Dery, Syekh Muhammad kan, arwah dia kata apa? Ada satu bas jalan. Ada orang mengandung tahan. Dia kata tak boleh naik, bas dah penuh, tak boleh naik. Dia jalan lagi. Tiba-tiba ada orang tahan lagi. Ada budak, ada apa? Orang tua tahan, dia jalan lagi. Penumpang lain tanya, kenapa tak bagi naik? Bas dah penuh, tak ada tempat duduk. Tiba-tiba ada budak-budak kecil main tepi jalan. Jalan tempat duduk. Macam Al-Qur'an. Subhanallah, subhanallah. Masya Allah. Masya Allah. Asyraf tu Ar-Rahmati panjang umur semua yang bagi-bagi hadiah ni, Masya Allah. Masya Allah. Lepas tu tiba budak kecil dia bagi naik. Orang tanya kenapa bagi budak kecil naik? Ada wanita, ada orang tua. Kamu tak bagi naik bas, kata bas dah penuh. Anak kecil dia bagi naik Mondi. Apa kata driver bas? Bas dah penuh. Tapi mereka anak-anak aku. Mereka ada tempat dalam hati aku. Maka mereka ada tempat dalam bas ni. Nabi Muhammad telah letak rasa sayang ke umat. Hati kita semua adalah hati Nabi Muhammad. Nabi korbankan semua segala-galanya. Nabi hancurkan diri Nabi, air mata darah. Nabi korbankan orang Nabi sayang. Isteri ada anak mati demi agama ni. Nabi lapar, sakit, dibaling batu, dipukul sampai berdarah-darah, air mata darah, sampai berdebu. Anak Nabi kena tombak sampai mati, mengandung keguguran. Nabi sakit, susah demi agama ni. Habis-habisan. Sekarang giliran kita pula kena korban untuk agama ini. Sebab tu kena sayang umat ni, belajar sayang. Tengok orang cari kebaikan. Ustaz Dery kan? Tengok Mondi ni sayang ni, tengok Ustaz Dery sayang, tengok anak kat jalanan sayang. Jangan benci dia, jangan ejek dia, jangan hina dia. Kita tak pernah beri salam kat dia, kita tak tanya dia. Dekat KL ni pun banyak, dekat tepi jalan, nasib dia tak sama macam nasib kita. Dia tak dapat mak ayah macam kita, keluarga macam kita. Kita kena sayang pada umat ni. Macam Mondi kena bantu. Ramai lagi kat luar sana kita bantu, bukan Mondi je. Tugas saya, kita semalam nangis, ya Allah maafkan aku. Mereka semua baik-baik, tapi aku tak dapat nak buat dakwah ni, tak dapat nak tolong mereka, tak dapat nak ikram mereka, akhlak aku tak baik, ya Allah, kau maafkan aku. Ramai lagi anak-anak di luar sana yang perlukan kasih sayang, perlukan iman, perlu dakwah, perlu bimbing mereka, dakwah mereka, tolong mereka. Macam Nabi Muhammad, korban semua sekali, tak ada apa Nabi tinggal. Nabi sayang kat semua orang ni. Kalau Nabi ada, Nabi sayang orang kat jalan, tu dapat train, Masya Allah. Ar-Rahmati semua, FS, Masya Allah, semua sedia insyaAllah kita support semua kawan-kawan kita yang hijrah, sokong mereka. Ada 1000 apa Ustaz Dery? Cari kebaikan dia. Cari kebaikan saudara. Doakan mereka. Jangan benci mana-mana orang. Hidup ni sangat singkat untuk kita benci mana-mana orang. Hidup ni kita doakan orang lain. Pak kata, tu dapat lagi. Masya-Allah. Masya-Allah. 5001 bagi train. Hasbi. Baik, Ustaz, sila. Ya, Allah bagi kita 2 mata. Satu mata senantiasa lihat kebaikan orang lain, satu mata lihat keburukan diri sendiri. Betul, Ustaz. Ya, hari ini kenapa orang benci Ustaz? Karena dia lihat keburukan. Kenapa orang sayang? Karena dia lihat kebaikan. Maka senantiasalah melihat kebaikan semua orang supaya muncul rasa mahabbah kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah kebaikan umat Nabi. Ya, kalau tu melihat keburukan, semua orang punya keburukan. Jadi orang baik itu siapa? Orang yang suka melihat kebaikan orang lain, lalu dia sebar kebaikan. Bila dia nampak keburukan, dia tutupi keburukan. Ada orang buruk Ustaz, dia suka lihat keburukan, nampak kebaikan orang, dia tak akui. Dia tak akui. Ya, makanya hari inilah teman-teman sekalian dirahmati Allah Ta'ala. Ini Mondi ini baru 1 minggu berhijab. Baru 1 pekan ini dia mulai Ustaz Ebit jumpa dia di Jakarta. Dia bawa ke rumah saya sebetulnya. Sebetulnya saya udah fikir Ustaz. Saya fikir Mondi ini kalau di Jakarta, saya musyawarah sama istri. Di Jakarta kita sewakan rumah. Nanti kita lengah dikit, kawan dia jemput dia.
Kawan dia jemput dia. Karena ada beberapa teman-teman, saya kan juga komuniti kita ada ratusan anak pang, Ustaz. Ya. Yang saya bina di sini. Kita punya pang muslim, ada pang kajian, semuanya yang sudah hijrah. Tapi yang sudah Ustaz, kebanyakan ketika mereka sudah taubat hijrah, tapi ketika ada hentakan masalah, mereka ini labil, Ustaz. Mereka ini hatinya rapuh. Jadi bila ada ujian, ada masalah, mereka larinya bukan nyakiti orang, dia sakiti dirinya mereka. Ya, makanya dia tak mau sakiti orang. Makanya setiap ada persoalan, lihat mau di muka dia coret-coret. Itu sebetulnya hanya untuk menghukumi diri dia. Ya, ada meninggal suami, dia buat tato. Meninggal, ada hilang, ini buat semua untuk menyakiti diri. Maka orang-orang semacam ini, Ustaz, mesti kita rangkul, jangan dipukul, jangan dikritik, tapi diperbaiki. Hari ini kan orang hanya mengkritik saja, Ustaz, dikritik saja. Hari ini banyak komen-komen saya baca, suruh hapus tato. Bukan itu yang penting. Penting bagaimana sekarang hatinya Mondi itu adalah la ilaha illallah. Di hatinya ada kalimat, ada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kecintaan kepada sunnah Nabi. Dia bisa jaga sholat dulu dengan sempurna. Kalau dia jaga sholat, insya Allah akan perbaiki kehidupannya. Orang yang memperbaiki sholatnya, dia sedang perbaiki kehidupannya. Ya, hari ini banyak orang yang dia lupa dengan sholat, dia tunda-tunda waktu sholat. Maka nasihat saya itu Mondi, 5 waktu di awal waktu jaga. Janji Allah kepada orang jaga sholat, diberkahi rezekinya, dibebaskan dari siksa kubur, terima catatan amal sebelah kanan, melintasi sirat secepat kilat, masuk surga tanpa hisab. Masya Allah. Ya, masuk surga tanpa hisab. Makanya sekarang lah kita saatnya di sana banyak waktu Mondi untuk belajar agama. Ustadz Ebit Liu carikan beliau guru mengaji yang perempuan yang hari-hari akan bimbing dia. Mudah-mudahan jadi penghafal Quran. We never know. Ya, menghafal Quran. Jadi hafizah Al-Quran. Ya, dan mudah-mudahan juga nanti di sana Allah hantarkan jodoh yang terbaik. Dolbrin, terima kasih, Masya Allah. Betul nggak Ustaz Ebilio? Betul, boleh mengaji Quran, boleh jadi hafizah Quran daripada sekarang insya-Allah. Hafal Quran, boleh solat, boleh buat dakwah nanti, tambah ilmu, jadi ustazah, kan, sebarkan Islam. Umrah bila umrah Ustaz? Umrah nanti kita tengok lepas musim haji, terus kita tengok boleh beli tiket je, kita bawa Mondi pergi umrah dulu. Ya Allah. Masya-Allah. Ya umrah kita dulu. terus umrah bagi tengok Kaabah tu, masya-Allah. Indah Kaabah Mondi. Ayah saya sampai depan Kaabah, orang umur dah berumur, tengok je Kaabah menangis. Terus duduk Ustaz tadi, ayah saya duduk. Terus melutut, terus terlutut. Dia kata nak sampai kita kat Kaabah ni. Masya-Allah. Abdul Wahub, masya-Allah Abdul Wahub. Sampai Abdul Wahub sampai depan Kaabah, ayah saya menangis, duduk. Dia kata ya Allah nak, ini ke Kaabah nak. Dia kata. Ayah dulu dia tak sangka Allah sampai ke depan Kaabah, nangis. Masya-Allah. Nanti kita jumpa sana Kaabah. Tu Dolbrin banyak bagi. Siapa Dolbrin dah? Cari Dolbrin siapa banyak bagi tu. Kena berjadi Ashtarakon. Nangis Mondi, ambil tisu Mondi. Nangis ni bagus, baik. Kadang-kadang kita simpan dalam hati kan. Menangis. Itu di mata Mondi sudah ada Kaabah hitam. Pikachu apa ni? Amari. Siapa bagi tadi? Matanya tak pasti pandang siapa ha? Emang pantas Mondi masuk apa? Tengok Atas. Oke, masya Allah. Teman-teman sekalian, Dolbrin. Mondi tu. Macam mana tadi? Mondi tanya. Kalau menurut Ustadz Dery, apa perlu dihapus dulu tato Mondi atau nggak usah tuh? nggak usah, Nggak usah ya? biarin gitu aja. Nggak perlu dihapus, karena kenapa salah satu asbab tato itu diharamkan? Karena menyakiti diri. Kalau mau menghapusnya menyakiti diri lagi, berarti sama aja. Yang penting jangan ditambah lagi, taubat saja. Iya. Ya, taubat saja. Yang bisa dihapus, mama di tangan-tangan yang saya kira tidak sakit. Ya, tapi kalau di muka terus nanti akan merusak mukanya Mondi, jangan. Tapi kalau mau buat dihapus silahkan. Tapi itu, kalau urgensinya nggak usah. Karena banyak banget kan. Sakit. Menghapus tato itu teman-teman lebih sakit daripada membuatnya. Ya, menghapus tato itu jauh lebih sakit daripada membuatnya. Makanya nggak usah lah, cukup lah. Ya, tapi kalau sedikit tatonya hapus saja lah. Tapi kalau seandainya banyak, Mondi itu satu tubuh, satu badan ya tato. Semua. Kalian lihat mungkin itu aja Mondi yang video-video lama Mondi yang sekiranya terlalu membuka aurat, dan itu di private aja, di private. Ya, tapi tinggalkan beberapa video untuk sebagai orang tahu siapa Mondi sebelumnya gitu. Ya, karena ya itu. Nanti tergantung iman lah, kesiapan imannya. Yang di muka tuh dihapus susah. Ya. Coba nanti di konsul sama dokter ya. Kalau memang bisa dihapus, tapi kalau enggak
Biarin aja. Masya Allah, teman-teman sekalian ya, banyak yang sayang sama Mondi ya, banyak yang sayang sama Mondi di Malaysia. Teman-teman kalian support Mondi ya. Kalau ada produk yang dia buat, kalian order, kalian beli dengan niat mensupport, Masya Allah. Allahu Nanti Akbar. kita sambung lagi lah Ustaz Dery. Siap Ustaz. Ya, udah waktunya istirahat. Rehat ya. Mondi ya, sukses besok live lagi ya. Tapi besok layar saya dibesarkan dikit, biar banyak lagi masuk. Boleh insyaAllah. Tu dapat lagi NF bagi train. Masya Allah. Ya Allah. Itu sebetulnya Ustaz Abid, sebetulnya mereka tuh memasukkan ke saya, tapi kan layar terlalu kecil, masuk ke Ustaz Abid lagi. Itulah, Wise semua tak pandai lah Ustaz Dery. Saya punya muda-muda ni dia macam Nah, Wise itu sengaja Ustaz. Dia sengaja. Saya dah tanya. Dapat kereta lagi Farzan. Itu dah tu. Masya Allah. Mas Agus, Ariana, Rania. Masya Allah. Ahmad. Ya Rab, ya Allah. Tapi jazakallah khair ya. Sudah banyak kali Terima kasih Ustaz Dery. I love you. Love you too Ustaz Abid, Liu semuanya. Allah rahmati Ustaz Dery dan semua sekali. Terima kasih yang bagi hadiah, bagi gift. Allah rahmati semua. Terima kasih banyak. Beli juga ya. NF bagi train, yang beli-beli lagi. Esok jangan lupa Ustaz Dery kita sambung. InsyaAllah. Malam ni kalau dapat beg kuning tu saya sambung. Kalau tak saya off lah. Dia ada sikit masalah Ustaz Dery kat beg kuning, tak pandai. Baru-baru belajar. Baru first time sendiri Ustaz Dery kita. Iya, bagus. Ustaz tahu tak? Ini kalau ada Dr. Richard Lee, itu dia 24 jam live produk dia, 24 jam, tapi hostnya berganti-ganti. Itu dia jual produk kesehatan dan dia bisa sold 1 bulan itu Ustaz. Yang last month itu 9 miliar Ustaz. 9 miliar itu 3 juta. Ya, itu nak buat. Jadi ini sebetulnya tapi akan jadi prestis. Mahal itu live kalau Ustaz Abid langsung hostnya. Nah, tadi sekali sehari ya, tentukan jamnya, waktunya. Kita mulai pukul berapa mulai? Nanti pukul 9 lah. 9 sampai subuh. Ya Allah. Jadi jam 9 berarti jam 8 Indonesia ya. Sampai larat. Jam 8 Indonesia, insya Allah teman-teman sekalian, kalian besok ya standby yang di Malaysia, cepat-cepat order dan doing payment. Sekarang sudah bayar semua Ustaz? Ustaz, dia macam tersilap sikit lah Ustaz Dery. Jual banyak tapi ada orang ditekan banyak-banyak Ustaz Dery. Kita tak setkan limit, tak pandai. Begitu. Tekan banyak-banyak jadi habis tapi orang ni tak dapat beli dah. Tapi tak dibayar pun. Dia ada teknik itu Ustaz Dery. Ya. Sama saya jual painting Ustaz. Painting saya jual. Saya sudah 11 kali kena prank. Itu Ustaz. Dia panggil prank Ustaz Dery, kena prank. Saya baru tahu Ustaz Dery. Itu painting saya Ustaz. Orang bagi harga bid and run. Setelah saya close, saya DM, saya tanya tak ada respon. Muntaber, mundur tanpa berita. Ada orang macam tu dalam dunia Ustaz Dery Ada Ustaz. Dia suka lihat orang susah. Dia susah lihat orang senang. Kita ni nak bantu, tiba-tiba habis. Dia tekan semua habis 10,000. Lepas tu dah tak ada dah Ustaz Dery. Wassalamu. Ustaz, orang semacam itu doakan saja hidayah Ustaz. Doakan hidayah untuk dia Ustaz. Doakan hidayah. Ya, mungkin dengan cara itu dia bisa bahagia Ustaz. Jadi saya try dulu. Kalau boleh saya live sekejap. Kalau tak, nanti kita off live esok lah. InsyaAllah Ustaz. Terima kasih semua. I love you all. Terima kasih. Love you Ustaz. Assalamualaikum Ustaz Dery. I love you Ustaz Dery. Semua sekali tuan-puan, orang Malaysia, Indonesia, seluruh alam. Semuanya. Everybody, Banyak Assalamualaikum. umur, murah rezeki, berkati, beri kebaikan insya-Allah. Amin. Assalamualaikum.